Дзӕуджыхъӕуы администрацийы нысан кӕны сӕрмагонд хыгъд. Фӕбӕрӕг дзы кӕндзысты, горӕты пырх фӕндӕгтӕй цалцӕггонд кӕцытӕ ӕрцӕудзысты, уыдон. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ»-йы фӕлгӕты. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы социалон объекттӕм, хӕстӕг фӕндӕгтӕм ӕмӕ машинӕтӕ фылдӕр кӕм змӕлынц, уыдонмӕ. Цалцӕджы тыххӕй курдиат цӕрджыты бон ныффыссын у социалон хызӕгты дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Владикавказскӕйы уынг нымад у горӕты сӕрагдӕртӕй иуыл. Фӕлхасадон базар, ахуырадон ӕмӕ социалон уагдӕттӕ ӕппӕт дӕр сты уыцы иу ран. Районы инфраструктурӕ рӕзы, фӕлӕ фӕндӕгты уавӕр хуыздӕр кӕнинаг у. Уый фӕдыл сӕвзӕры фарстатӕ. Хутиты Фатимӕ кусы курьерӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй пырх фӕндӕгты аххосӕй арӕх йӕ машинӕ асӕтты. Алыбон дӕр вӕййын мӕ машинӕйыл. Мӕ фӕндӕгтӕ сты, кӕм цӕуджыс, кӕм сӕ сарӕзтой, уым сты хорз. Фӕлӕ мын ацы фӕндаг у аразинаг ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй саразӕнт, уымӕн мӕ афтӕмӕй аваритӕ дӕр къаддӕр сты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ къӕвдатӕ куы фӕуары, уӕд дзыхъхъытӕ кӕм сты, уыдон байдзаг вӕййынц донӕй ӕмӕ нал фӕзынынц. Уынджы дӕргъ у 2 километры. Фӕндаджы уӕлцъар рагӕй ӕрцыд заууат уавӕрмӕ, ис дзы ацӕуӕн ӕппындӕр кӕм нӕй, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Я зачастую бываю на улице. Ацы уынджы арӕх вӕййын. Фӕндаг дзы у пырхытӕ, ацӕуӕнтӕ дзы нӕй. Машинӕ дӕр афтӕмӕй хӕлы, уӕдӕ хӕдтулгӕ кӕм ӕрӕвӕрай, ахӕм бынат дӕр дзы нӕй. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администраци нысан кӕны сӕрмагонд хыгъд. Бахӕсдзысты йӕм, горӕты пырх фӕндӕгтӕй фидӕны аз кӕцытӕ цалцӕг кӕндзысты, уыдон. Ацы хъуыддаджы уӕлдай ӕргом здахынц цӕрджыты курдиӕттӕм. Принимаются, рассматриваются все. Цы курдиӕттӕ ӕрвитынц Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ социалон хызӕгты ӕмӕ официалон сайтты, уыдоныл кусӕм. Фыццаджыдӕр архайдзыстӕм, бирӕ машинӕтӕ, куыд ӕхсӕнадон, афтӕ хи автотранспорт дӕр цы фӕндӕгтыл ӕмбӕлы, уыдон сцалцӕг кӕныныл. Уыдоны хыгъды социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕм фӕндӕгтӕ, ома сӕйраг магистралон уынгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты цалцӕг ӕххӕстгонд цӕуы национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ»-йы фӕлгӕты. Ацы аз къухы бафтыд сцалцӕг кӕнын 34 уынджы фӕндӕгтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.